Hello and Assalamualaikum. Welcome to Bio for You. In this video, we're going to look into chapter 3, cell division. Let's check it out. Okay, in this chapter, we have four subchapters. Okay, 3.1, the concept of cell division. 3.2, the cell cycle. 3.3, mitosis, and 3.4, meiosis. Okay, the concept of cell division related to the theory of cells by Rudolf Virchow in 1855. He says that omnicellular is cellular, means every cell is from a cell. So all new cells are derived from other cell through cell division. Okay, apa maksud dia kat sini? Setiap sel yang ada tu mesti datangnya daripada sel yang sebelum dia melalui cell division. Means dia tak ada tiba-tiba muncul satu sel tu out of nowhere. Mesti daripada cell division yang sebelumnya. Okay, the new cell is called daughter cell and other cell refer to the parent or mother cell. So in biology ni, when we are referring to cell for cell division, dia memang agak sexist sedikit lah. Dia prefer kepada female gender and always been a female gender. Apa maksud female gender? Maknanya sel yang baru tu, anak dia kita panggil sebagai daughter. Dia tak panggil sebagai son cell. So dia mesti daughter cell. Okay. Concept of cell division. So we have here the parent cell and will produce two daughter cells. Okay, there are two types of cell division. Okay, the first one is mitosis and the second one is meiosis. Okay, in mitosis, we expect to learn that it will produce from one cell, it will produces two daughter cells and each daughter cell contain the same number of chromosome as the parent. Maksud dia kalau parent dia ada 20 chromosomes, bila dia hasilkan two daughter cell, each of the cell also will have 20 chromosomes. Okay, however, in meiosis, okay, it will produce 4 daughter cells instead of 2 compared in the mitosis, and each of the daughter cell will have half of the parent's cell's chromosome number. Maksud dia kalau parent dia ada 20 chromosomes dalam nukleus dia, anak dia each of the daughter cells tu hanya ada 10 chromosomes only. Okay, cell division is important in an organism for reproduction, alright, especially in unicellular organism, alright, and repair damaged cells. Okay, so ada sel yang kadang-kadang luka ataupun damage. Okay, so kita perlukan cell division to repair the damaged cell, and also for growth. Okay, so when we start as small as a child, okay, as an infant, and then we grow bigger, and then later we grow older, all is due to cell division as well. Okay, so this is a kind of a mind map for this chapter for cell division. So we're going to look later in cell division about the cell cycle. Under cell cycle divided into two main parts, which are interphase and mitotic phase. And in terms of types of cell division, there are two: mitosis, we're going to look in the phases and comparison between animal and plant cell, and later we're going to look at meiosis, okay, maybe perhaps in the following video, and we're going to differentiate between meiosis 1 and meiosis 2. Okay, let's look at the second subchapter, which is the cell cycle. Okay, this is a diagram of a cell cycle. Okay, look at it closely. Okay, basically we have two main parts here. Like if you can see my laser points here. Okay, so we have the interphase part, this first part, and also mitotic or M phase part. Okay, so basically most of the apa maksud cell cycle ni? Maksud kitaran hidup sel tersebut. Kata sel itu hidup selama 10 days. Let's say 10 days. Some cells have a short lifespan, some cells have a longer lifespan, hidup lebih lama. Okay, katakanlah dia ada 10 days saja lifespan, maknanya kita ada 10 hari saja. Maybe 9 hari dia hidup dalam keadaan interphase ini and hanya 1 hari dalam M phase. Apa itu M phase? Mitotic phase. Dalam mitotic phase ini ada mitosis and also cytokinesis. And under interphase, there are three main processes or three main phases, which are G1, S, and then G2. We will look onto each of these phases later.
Okay, by definition, cell cycle is the sequence of events, means ada urutan of events in the life of a cell from its origin in the cell in the division of a parent cell until its own division into two. Maknanya bermula daripada dia dihasilkan daripada parent cell dia sehingga dia sendiri akan mengalami cell division, iaitu perpisahan sel dia menjadi dua. Okay. The length of stage may vary among species and types of cell. Maknanya setiap spesies animal ke plants ke pun berbeza dan bergantung juga pada jenis-jenis sel tersebut. Okey, macam sebagai kita tadi lah, ada sel yang dia punya lifespan dia hanya maybe short, very short, beberapa hari. Ada yang bertahun-tahun lamanya, ada yang berbulan-bulan lama dia. Okay, so the interface it consists of G1, S and G2, and mitotic, mitosis and cytokinesis. Okay, kita tengok dekat G1 dahulu, which is the first phase of interface. And this is the longest phase dalam interface ni, mana paling panjang. And apa berlaku dekat dalam G1 phase ini? Synthesis of organelles, number of organelles increase in cytoplasmic mass. Okay, and the cell metabolic rate is high, synthesis of protein, carbohydrate, lipid and RNA. Okay, so dia punya idea kat sini is very simple. If we look into this diagram, okay, so G1 ni adalah the first phase after the cell baru saja split into two. Okay, tengok kalau tekan on my hand, saya ada satu sel yang dalam bentuk asal dia size begini. Lepas tu sel itu undergo mitosis and then dia separate menjadi dua. Okay, so sel tu dah menjadi size dia menjadi separuh daripada size asal. And this cell dia akan first terus masuk ke dalam G1 and then dia akan develop into S and then pergi kepada G2. Okay, so dalam G1 apa yang akan berlaku? So dia adalah phase yang paling panjang. So dalam fasa G1 lah berlaku synthesis of organelle, mana yang buat organelle yang baru, and then the metabolic rate pun also tinggi, and penghasilan protein, karbohidrat, lipid semua berlaku pada G1 ini. Okay, ingat G1 ni, dalam G1 ni size dia masih lagi smaller than the normal size. Normal size macam ni. So dia baru je split into two and dia now menjadi half size. Matlamat dia akan membesar balik sama seperti yang asal, dan also ingat bila dia split into two, nukleus. Nukleus itu dia punya yang contain DNA dan DNA pun menjadi separuh juga. So kena besarkan size, kena tambah size tu, dan juga kena tambah content dekat dalam nukleus tu. Kena tambah balik jumlah DNA dekat dalam nukleus tersebut. Okay, tapi dia akan buat phase by phase. Mula G1. Okay, dalam G1 nak buat apa dulu? So kita kena tambah organelle dulu. Kita tak boleh nak terus-terus besarkan size of the cell kepada asal. Slowly. Sebab apa yang paling penting? Mesti ada organelle dulu. Kenapa ada organelle dulu? Kerana kita nak kena tambah. So organelle ini akan bekerja untuk menghasilkan protein dan untuk membesarkan sel tersebut. Okay, S phase, which is the second phase dalam interphase ni, dekat sini berlaku proses DNA replication. Okay, not to worry much about it now in this chapter, because we're going to look at this DNA replication in great detail later on in the following chapters. But in general idea, so chromosome will duplicate into sister chromatids attached together at centromere. Okay, later pun saya akan terangkan juga apa itu sister chromatase and attached at the centromere. So dari segi konsep asas dia, macam saya bagi tahu tadi, kromosom asalnya jumlah dia sekarang menjadi separuh sebab tadi belum mengalami cell division. Now dia kena replika, okay, replicate, making it undergo the process replication. Maknanya dia kena menjadi double of the volume again. Okay, in G2 phase, the second gap phase, okay, mitochondria divide, energy stores, and mitochondria will divide, and energy stores will also increase. Mitochondria divide ni maksud dia jumlah mitochondria tu makin lebih banyak. Mitochondria ni adalah organelle yang penting dekat dalam sel untuk produce energy. Okay, so further synthesis of organelle, maknanya akan berlaku lebih lagi banyak penghasilan organelle, and chromosome starts to condense. Okay, kenapa kromosom starts to condense? Sebab kromosom ni dekat after G2 ni dia akan masuk ke M phase. Bila nak masuk ke M phase, kromosom ni akan mula start to
Condense tu akan bergumpal, akan membentuk yang macam bentuk mini butterfly tu. Okay. And spindle fibers will also begin to form. Maknanya dia sedang mempersiapkan diri dia untuk next cell division. Maknanya untuk next dia berpisah menjadi dua pula. Dan dekat sini, dekat G2 ni, dia punya size of the cell now has enlarged. Okay, return back to the fully normal size. Okay, so ni adalah gambar dalam G2 of interface. Okay, so kita ada sel. Okay, dengan dalam sel ni ada centrosomes. Okay, dan ni ada nucleus. Okay, dan dekat dalam nucleus ni ada kromosom. Okay, ada DNA. Yang DNA yang panjang-panjang tu, okay, dia dipanggil sebagai kromatin, tin nipis. Dia tak berbentuk yang macam kita visible under light microscope lagi. Dia masih dalam bentuk macam berbenang yang halus, yang bergumpal macam ni saja, macam like a ball of cell tu. Okay. So dekat sini nama kromosom ni dipanggil sebagai kromatin. Okay, dan kita masuk kepada M phase, iaitu mitotic phase. So ingat this is the different phase dari different than the interphase. So this is mitotic phase. Okay, dalam mitotic phase ni ada mitosis and also cytokinesis. Now kita dah tengok dekat mitosis. Okay, mitosis by definition, it is a process by which a cell nucleus divides. Maknanya nucleus of the cell tu, nucleus dalam satu sel ada nucleus. The nucleus will first start to divide, menjadi separuh. Okay, to produce two daughter cells, each contain the identical number of chromosomes to the parent cell. Maksud dia identical number ni jumlah kromosom yang sama, and later followed by cytokinesis. Cytokinesis ni means the cell divides into two. Maknanya cyto means cell, kinesis ni means pisah. So cell itu berpisah menjadi dua. Okay, these are the four stages of mitosis. Okay, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Some of you maybe are very familiar with this, and you should be, because you have learned this before. Okay, this is your prerequisite knowledge. You have learned this before in your secondary school. Okay, and the first one is prophase. Okay, so what happened during prophase? So we're going to look at chromatin or chromosome becomes more tightly coiled and folded, continue to shorten and thicken, i.e. condense. Okay, look here in this sentence, dia gunakan perkataan chromatin / chromosome. Okay, untuk pengetahuan you guys, chromosome ni adalah general term. Okay, general term untuk panggil DNA yang dalam nukleus ni lah. Chromatin juga kita panggil sebagai kromosom. Sister chromatid juga kita panggil sebagai kromosom. Okay, homologous kromosom juga kita panggil sebagai kromosom. So kromosom ni nama secara umum. So nama secara spesifik dia, kalau dalam bentuk yang halus, yang bergumpal, belum lagi berbentuk yang macam visible light under microscope ni, kita panggil sebagai chromatin. Satu kita panggil chromatin become more tightly coiled. Dia become more tightly coiled, makin bergumpal dan bergulung dengan lebih ketat, folded and continue to shorten. Maksud shorten tu bukan daripada panjang tu menjadi pendek macam ni. Sebab bila dia DNA itu panjang, dia bergulung-gulung, jadi dia appears to be shorter and thicken, makin tebal. So each chromosome exists as a pair of sister chromatids. Okay, iaitu dia identical chromatid attached together at the centromere. So kalau kita tengok dekat sini, dekat dalam diagram ni, okay, nampak tak sebenarnya dalam ni ada 3 pasang sister chromatids. Okay, apa tu 3 pasang sister chromatid? Okay, please follow my cursor carefully. So this is sister chromatid yang pertama, sepasang yang pertama. Yang ini adalah sepasang yang kedua. Ini adalah sepasang yang ketiga. Kenapa saya kata sepasang yang ketiga? Oh, actually there are 4. Okay, satu lagi dekat sebelah sini, dia bertindan dengan yang the other one. If you look closely, dia sebenarnya ada 2 lines dekat sini. Okay, chromosome consisting of
two sister chromatids. So setiap satu line tu dia adalah satu sister chromatid. Dia sister kepada kawan dia yang satu lagi, yang twins dia sebelah dia. Sama juga dekat sini ada dua sister chromatids, di sini ada dua sister chromatids dan di sini ada dua sister chromatids. Okey. Okey, ini apa saya masukkan tu tadi. So sebenarnya kita faham DNA dalam bentuk macam ni, DNA is in the double helix form. So we know it's a long strand of DNA and then it is being called within the histone proteins. So these are the histone proteins. So remember in eukaryotic cell, the DNA is associated with histone proteins. So these are the histone proteins. So function of histone protein is to make the DNA becomes more tightly coiled. Okay, so jadi makin compactly dense, and so this still kita panggil sebagai chromatin fiber dalam bentuk macam ni. Later when it starts to further condense, dense and coil, and it forms into this familiar structure that we always look, and it's also visible under light microscope dalam bentuk macam ni. So ini kita panggil sebagai sister chromatid. Okay, so again, secara umum kita boleh panggil sebagai kromosom, but specifically dia adalah sister chromatid. So kita tengok dekat next diagram ni, apa maksud sister chromatid. Okay, so kita ada satu kromosom here di sini. Okay, kita panggil dia sebagai specifically sebagai chromatid sahajalah. Dia tak ada sister sebab sister, so dia sorang-sorang sahaja. And satu lagi ni adalah another kromosom juga. Tapi tengok nampak tak dekat sini, kenapa dia panggil sebagai homologous chromosomes? Okey, sebenarnya kromosom dekat dalam nukleus ni dia berpasang-pasangan. Katakanlah dalam satu kromosom tu ada, like us in human, we have 46 chromosomes. Ada 46 ketul kromosom. So daripada 46 ketul kromosom tu dia ada 23 pasang sebenarnya. So kalau kita tengok dekat dalam gambar ni, okey, dan dia dinomborkan pasangan number 1, 2, 3 sampailah pasangan ke number 22. Yang pasangan the 23rd pair tu adalah X dan Y yang menentukan jantina, gender. Okey. So back to the term of homologous chromosome. Let's say chromosome number 1. So dia ada sepasang yang sama saiz macam dia, yang sama bentuk macam dia, dan also mengandungi kandungan genetik yang sama. So itu sebab tu dipanggil sebagai homologous chromosomes. Homo means sejenis. Macam yang korang familiar tu lah kan. Okay. So the chromatid ni, it is being held together at the centromere. Okay. Selepas proses replication, so mana kita boleh bayangkan ini adalah semasa G1. So semasa G1 dia masih lagi kromosom tu dah bentuk single chromatid begini. After replication, maknanya yang kuning ni akan buat replika dia menjadi another chromatid. So ada one chromatid, so jadi becomes two chromatids. But this one and this one, they are sister to each other. Dia adik-beradik antara satu sama lain. Sebab tu this pair ni kita panggil sebagai sister chromatids. Ini pun yang merah ni sister kepada yang satu lagi ni. So this is sister to this. Okay, antara merah dengan kuning ni, they are non-sister chromatid. Tidak sister sebab merah dia bukannya sister dengan yang kuning. Okay, if you still wonder kenapa ada sepasang, daripada mana datang sepasang ni, ingat setiap kejadian pembentukan sel tu asalnya adalah kandungan DNA itu separuh daripada parent dia yang satu lagi separuh daripada parent yang satu lagi. Contohnya macam dalam kejadian kita lah kan, dalam nukleus kita tu kromosom kan saya sebut tadi, contoh kromosom number 1 dia ada sepasang, maksudnya ada dua. Satu tu datang daripada ayah kita, satu lagi datang daripada ibu kita. So let's say yang warna kuning datang daripada ayah kita, yang biru, yang merah ni datang daripada ibu kita. So dalam setiap sel ada berpasang-pasang begini. Okey. Harap jelaslah mengenai terms-terms ini. Dan dalam keadaan ini pun dia panggil juga ini sebagai homologous chromosomes. Dalam bentuk bila kita bandingkan antara yang kuning dengan yang merah ni, they are also homologous chromosomes to each other. This yellow chromosome is homologous to this red chromosome. So, the first phase in mitosis, prophase. So, apa yang berlaku? The mitotic spindle begins to form.
So yang warna kuning lah, mitotic spindle ni mula terbentuk. It is composed of the centrosomes and the microtubules that extend from them. Maknanya start daripada centrosome ni akan wujud di spindle fiber. Dia sebenarnya adalah microtubules. So apa lagi yang berlaku? The radial array of shorter microtubules extends and from the centromeres. They are called esters ataupun star. Maknanya dia ada yang kecil-kecil sikit-sikit dekat sebelah dia pun, yang di sekeliling centrosome tu juga. Okay. And also the centrosomes moves away from each other and apparently propelled by the lengthening microtubules between them. Maknanya pemanjangan mikrotubul ni akan juga menolak centrosome ini ke pole masing-masing, to each opposite pole. Satu sebelah sini, satu lagi sebelah sana. And the nucleolus disappear and nuclear envelope disintegrate. Dalam prophase ni juga kita tahu nucleus ni dia ada nuclear envelope yang bertindak sebagai membran dia lah. This nuclear envelope starts to disintegrate, mula hilang, tak ada. So dalam metaphase ni, poin yang paling penting kita need to mention adalah chromosomes ni align at along the equator along the equator ataupun metaphase plate dekat tengah-tengah ni. So nampak ni dia sedang berkumpul dekat tengah-tengah, berbaris cantik macam tu sahaja. Okay. Third phase is anaphase, is when the sister chromatids to separate. The centromeres will divide. So ingat apa itu centromere? Centromere itu adalah point, titik dekat tengah-tengah yang mencantumkan antara sister chromatid tu. Now they divide and sister chromatids separate. Nampak kita gunakan term sister chromatid, maknanya ini dan ini adalah sister chromatids. They separate and move to the opposite poles as a kinetochore microtubule shorten. Okay, berkenaan kinetochore ni no need to worry much about it. Dia adalah bahagian dekat tengah-tengah dekat centromere tu tadi. Jangan confuse ya, centromere dengan centrosome. Centromere dekat bahagian tengah ni, centrosome ni yang sepasang macam yang menghasilkan microtubule. Ini centrosome, yang ni centromere. Ni ejaan dia, centromere. And then the energy for this process is provided by the mitochondria, obviously. And at the end of this phase, each pole contains a complete set of chromosomes. So dia akan move and sampai kepada hujung ni lah. Okay, so my point yang saya nak bincangkan dekat sini adalah, okay, so asalnya this specific cell dalam gambar yang kita tengah tengok ni, dia ada 4 chromosomes. 1, 2, 3, 4. Kenapa saya buat point dekat tengah-tengah ni? Asalnya bila sister chromatid ni sedang bercantum dalam bentuk sister chromatid, kita panggil dia sebagai satu kromosom. Kromosom sister chromatids. Okay. And then bila dia separate, now kita boleh panggil dia sebagai chromatid sahaja. Seketul ni sebagai chromatid, ini pun chromatid sahaja. So bila chromatid ni move and arrive at this each pole, dia juga sekarang dianggap sebagai satu kromosom. Sebab saya cakap tadi kan, kromosom adalah term yang general untuk kita panggil bentuk DNA ni tadi. Okay. So dalam keadaan dia macam rama-rama, complete sister chromatid, kita panggil sebagai satu kromosom. Dalam bentuk single chromatid juga kita panggil sebagai satu kromosom. Because again, what is chromosome? Is the representation form of DNA. Ini DNA, ini pun DNA. So jumlahnya berapa? Ini satu dalam bentuk chromatid, ini juga satu dalam bentuk sepasang sister chromatid. So sebab tu maksudnya number, berapakah number of chromosome dia? Still the same. Ini satu, ini pun satu. Okay. So kita look kat sini, we look here. During telophase, chromosome distribute to reach the opposite pole of the cell, and two daughter cell or two daughter nuclei begin to form in the cell. So kalau kita tengok kat sini, 1, 2, 3, 4. Ya, dia ada 4 kromosom dekat sini. 1, 2, 3, 4. Juga ada 4 kromosom dekat sini. So jumlah number of kromosom sama macam parent cell, cuma bentuknya berbeza. Yang ini setiap kromosom tu single. Kalau dekat dalam parent dia asal ingat tadi kita kira bersama-sama kan, setiap strand tu dia ada double, dia ada sister chromatid, ada 2 lines dekat situ. Tapi dekat sini tak ada lagi. Bila dia akan menjadi double? Nanti during S phase
off interface dia akan replicate membentuk dia punya pasangan sister chromatid itu. Okay. And also during this telophase, the nuclear envelopes arise from the fragments. Mana nuclear envelope ni akan mula terbentuk semula, fragments of the parent cells nuclear envelope and other portions of the endomembrane system. Mana dia nak cakap lah yang nuclear membrane ni akan mula terbentuk and the chromosomes become less condensed. Dia akan kembali kepada bentuk asal dia. So sebenarnya dekat dalam sel ni, kromosom bukannya sentiasa dalam bentuk kromatid yang dense, yang tightly condensed macam ni. So dia dalam bentuk kromatin yang just macam berbenang halus yang bergumpal sahaja. Dia bukan dalam bentuk yang strand-strand yang tebal dan tightly coiled begini. Okay, so ini adalah gambar sebenar of a plant cell. We can see in this plant cell there are many process of mitosis that is still occurring, sedang berlaku. Okay, let me show you. I pick this one. Okay, so ini adalah dalam keadaan prophase. Macam mana saya tahu dalam keadaan prophase? Sebab dia punya kromosom itu sudah bergumpal and visible under light microscope. Yeah, kita tengah tengok di dalam this is observation under light microscope. Kita boleh nampak seketul demi seketul, bukan seketul lah, I mean one strand demi one strand of the chromosome. Kalau dalam keadaan yang ini ataupun ini, dalam ni dia ada DNA juga tapi dalam bentuk chromatin. Bila chromatin is not visible under light microscope, tak nampak. So yang ni bila dah masuk fasa prophase, dia nampak sebab dia dah tightly coiled and become dense. Okay, so and then saya pick I would like to pick this one. Okay, wait, this one okay, boleh. So this one I would say dia sedang dalam keadaan metaphase. Kenapa metaphase? Sebab kita tengok kan dia punya kromosom tu sedang berbaris cantik je elok dekat tengah. Sebab dia sedang berbaris dekat metaphase plate. Dia belum lagi mula bergerak. Okay, yang ini this one adalah anaphase. Dia sedang bergerak. Nampak kan kromosom tu sedang ditarik ke hujung, sedang bergerak dan sedang ditarik ke hujung ke opposite pole. So itulah anaphase. Okay, bila telophase adalah ini. Okay, so yang di mana ini pun sebenarnya end of anaphase lah, hujung anaphase dan dah nak mula masuk ke telophase. Mana dia dah mula arrive, the chromosome arrive at the opposite poles. Arrive. So gunakan terms-terms yang betul. Okay. So yang ni tadi kita boleh gunakan terms dia, sister chromatid separates. Okay, so this sister chromatid separates at the centromere and move to the opposite poles during telophase. Itu tadi anaphase. Okay, kalau telophase, the chromatids, saya tak sebut sister chromatid, the chromatids arrive at the opposite poles. Dalam gambar ini pula ini saya kata ni dah cytokinesis dah, maknanya dia dah lengkap divide, dia baru je siap membahagi dua. Okay, so now kita look at cytokinesis, the division of cytoplasm. Maknanya tadi kita dah belajar mengenai division, perpisahan nukleus. Now perpisahan the cell, the cytoplasm of the cell. Okay, so dia berbeza sikit lah dekat dalam animal, cara dekat dalam animal cell dengan cara dekat dalam plant cell. Because dalam animal cell dia tidak ada cell wall. So dalam plant cell dia ada cell wall. So macam ni proses yang berlaku occur by the process known as cleavage. Mana cleavage ni membentuk cleavage ni macam lekuk kan lah. Okay, nama penulis sebenarnya cleavage furrow ni. Okay, so cleavage occurs through furrowing where the membrane is pulled inwards. Okay, dia sebenarnya kalau kita nak bayangkan, katalah macam saya ada satu belon yang besar, kemudian saya ikat dan saya cerut dia pada tengah, and then saya makin cerut dia, makin lama tu balloons tu akan separate lah menjadi dua. So itu dah maksud dia cleavage furrow dalam animal cells ini tadi. So ini cleavage furrow gambar dia tu. So a shallow groove, shallow tu maknanya cantik lah, groove ni maksud lekukan. It starts to form in the cell surface near the metaphase plate, maknanya berdekatan dengan metaphase plate tu, and a contractile ring forms in the cytoplasmic side of the furrowing. Furrowing ni maksudnya semakin mencerut. And microfilaments ataupun actin and myosin of the ring will contract, so dia akan reduce the diameter, jadi semakin kecil dan semakin pinching, and cells are completely, sehingga cells tu completely separated and two cells are formed. So manakala in plant cell dia tak berlaku cleavage furrow macam tu, dia tak semakin mengecut. Okay, apa yang berlaku? The formation of cell plate. Maknanya dekat tengah-tengah ni antara cell
plant cell ni dia akan membentuk cell plate. Okay, because plant cell has a cell wall. Macam mana pembentukan cell plate ni kita akan tengok. Okay. Okay, formation of cell plate ni dia bermula daripada formation of vesicle, iaitu kira vesicle kecil lah yang tidak akan form, dia akan fuse, dan fuse tu kita dia akan bercantum membentuk macam plate pemisah antara kedua sel tersebut. Okay, so during telophase, vesicles derive from the Golgi apparatus, mendatangi daripada Golgi apparatus, dan dia akan move along the microtubule to the middle of the cell producing a cell plate. Dia akan bergerak ke tengah-tengah sel. So basically nak cakap dia asal daripada Golgi apparatus ni tadi. Okay, and then the vesicle will enlarge and fuse with each other and form middle lamella. Okay, so dia akan vesicle tadi tu dia akan semakin bergabung antara satu yang lain, dia akan membentuk middle and form middle lamella. Mereka akan garis pemisah antara kedua sel ini. And vesicle membrane form cell membrane. Maknanya vesicle membrane nanti akan menjadi cell membrane. Okay, and cellulose, pectin and other components will be deposited between the two membranes to form primary cell wall. Maknanya tadi dia buat cell membrane kan, lepas ni dia kena buat cell wall pula untuk new cell yang akan dibuat, yang akan terbentuk sebentar lagi. So the place where the vesicle not fuse or will form plasmodesmata. Maknanya dekat mana bahagian yang vesicle itu tidak bertemu atau bercantum, dia akan membentuk plasmodesmata. Apa itu plasmodesmata? Dia adalah lubang ataupun liang rongga antara dua sel. So the cell plate expands outwards and unite with existing membrane. So the cell plate ni tadi kita bincang tu, ini start daripada vesicle. So dia akan fuse, dia akan elongate and sampai diffuse dengan membrane yang asal. Okay, so forming two plant cells. A new cell wall form between the two membranes. So lepas tu cell wall pun akan terbentuk antara these two new daughter cells. So ni adalah perbezaan antara plant cell and animal cell. Okay, dari segi dia punya cell division lah. So no ester is formed. So dalam plant cell, dekat dia punya centrosome tu tidak ada ester di sekeliling dia. Yang ini ada. No centriole present. Yang ni centriole ada dekat dalam animal cell. Mungkin saya sebut tadi kot centriole, bukan sebut centrosome. Okay. Cell plate is formed. Yang ni no cell plate but using cleavage furrow. And occur mainly in the meristem tissue. Kalau dekat animal cell, occur in cell tissue throughout the body, dekat semua bahagian tumbuhan, semua bahagian badan tumbuhan. Okay, and cytokinesis begins from the center dan outwards. Manakala yang cytokinesis, maknanya cytokinesis perpisahan sel tu daripada outwards ke dalam, daripada luar ke dalam. Kalau plant cell, daripada dalam ke luar. So here are the conclusions. Okay, stages of mitosis are prophase, metaphase, anaphase, and telophase. Metaphase is the longest stage in mitosis. Anaphase is the shortest. Okay, anaphase ni dia bergerak, move to the opposite poles tu tadi. Metaphase ni berbaris. Okay, dia punya kromosom tu berbaris dekat center. And mitotic phase includes mitosis and also cytokinesis. Termasuk kedua-duanya sekali. Prophase, chromosome shorten and thicken. Metaphase, chromosome align at metaphase plate. Anaphase, the sister chromatids separate and move to the opposite poles. And telophase, chromosome reach the opposite poles. Nampak kita dah gunakan perkataan chromosome ataupun chromatid dekat sini. Okay, mitosis produces two daughter cells genetically identical to the parent cell. Maknanya sama macam parent dia. Okay, so cytokinesis in animal dia ada beza dengan in plant, ada melibatkan contractile ring, okay, made of microfilament, actin and myosin. Contractile ring ni contracts producing cleavage furrow, and cleavage furrow deepens until the parent cell pinch into two. And cytokinesis in plants, the vesicle of Golgi body fuse forming cell plate. So ada pembentukan cell plate, and cell plate will enlarge and fuse with the plasma membrane along the perimeter of the cell, forming two daughter cells. And significance of mitosis ni, kepentingan ni untuk genetic stability, growth, cell replacement, regeneration and asexual reproduction. Okay, I think that will be all for this subchapter for this video. And on the next video for this chapter, we are going to look into meiosis. Okay, so please subscribe this video, drop a like and share with your friends. Okay,
Thank you.